Tere sõbrad! Oleme mehikoormasse tulnud. Miks? No sellepärast, et täna toimub sinna täiskuu öösööming või midagi. Et aga kahjuks, nagu öeldakse, et ega halba ilma ei ole olemas, et vaid on halb riietus, aga täna on tõesti see ilm ikka päris siit. Et tuul on ikka ülikõva ja vihma sajab. Ja oleme praegu, kus me oleme siis, mehikoorma tuletorni juures. Et tulime vaatama seda. Seal on Venemaa ja... Mulle tundus, et siin küll midagi ei toimi. Muideks, me oleme siin Peipsi järve ääres. Nendele, kes ei tea. Ja siin mehikoormas on siis mõned kohvikud püsti pandud. Ja seal kaugemal, kuskil seal Sibula tee ääres, seal oli ikka korralik punt neid kohvikuid. Ei tea paljudesse täna jõuame, aga mõnda tahaks külastada. See tuul on ikka nii retsiti kujuta ettegi, et no ikka korralik. Ja siin ikka vihma sajab, no. Ütleme ausalt, vihma sajab. Vaade, mõnus Peipsi jääle. Ikka uskumatu tegelikult, kui aus olla. Ja... Aga mis kõige tähtsam, süüa tahaks. Süüa siin pakutakse selliseid ulme sööke värke. Et tahaks palju asja proovida. Ja kes teab, äkki saab sauna, äkki saab tünni, äkki saab midagi lahedat veel teha. Ei tea. Aga nagu mainitud sai, ei ole olemas sita ilma, vaid on siit riietus. Minu riietus on ka tegelikult päris kehva. Unustasin pusa koju, aga ei ole hullu. Naistel juba fotosessioon käib kõvasti. Ei, tegelikult on päris ilus koht. Äge. No nii, sõbrad. Jõudsime Mehikoorma sadamasse. Ja nagu näha, kell on täpselt 5 ja kell 5 pidi hakkama. Külmad. Söögid auravad. Lähme vaatame, mis nad süüa pakuvad. Ja lisaks. See oli kauge. Tünni saun. Tavane saun. Saab jääaugus supelda. Ja ma arvan, seda kõike me teeme ka. Või vähemalt mina, kui naised ei tee. Aga lähme vaatame, mis nad süüa pakuvad ja uurime, mis siin üldse veel on. Veesäge, üli kova. Kõik on jääl. Jääle mõnek keelatud. Kõik toimub jää peal. Tere! Tere! Aitäh! Vaatame, mis siin meil. Viina ole, kõrnud peed, võga meil kumisest. Nii jäämed! Mida saame pakkuda? Mis te pakkute? Ma ei tea. Praadi on midagi. Meil on Uzbeki pärast plohvi. Just sai valmis. No aga tõsta mulle kohe ära, eks siis? Jaa. Sa sõid plohvi. Mina sõin plohvi. Naised, mis naised sõid? Naised veel valivad. Ma võtsin endale ära. Malm pajas valmistatud Uzbeki pärane plohv. Jaa. Konservi, võileid, see metskits ja kobras. Ja kobras, jah, see on segamini, võileid. Väga hea. Siin peab rahulikult võtma, aga nii palju aega on ja nii palju kohvikud. Seda küll. Üli hea. Kuule, väga timmas. Jaa, võtke heaks. Aitäh. No naised, mis te tahate? Ma tahan sibula pirukat. No aga lähme. Ja sibula pirukat. Lähme, võtame. Aga äkki tahaks seda latika palju. Jaa, väga.
ulme tuul on väljas. 40 kas teha lahti vahetada või? On ikka, on ikka. Kui sa õnud 8 Kuidu, kus need latikad pallid on nagu ise tehtud? Mille on võitsi laidus? Ja on võetud mingi konserviga. Kus sa tahad? Kus vaatad peal? Tahate proovida? Sa tahad ka sibulapirukat? Ühe on sinu peal. Ma võtan kaks sibulapirukat. Elona, proovi. Mul on juuksed suur. Võta mu juuksed eest ära. Tõi, jah. Sööv ära ja siis ma sõin pärast tuu. Merili siis võttis latikapalli suppi ja sibula pirukaid. Et vaatame, proovime neid ka. Mis vest ole ka? Kuule ka. On jah. Äkki peab sisse poole tõstma. Vaata, teine on otse tule peal. Siis... Nii ma annan pirukad ära. Saad klaarid ära kui? Jah. Nii, siis supiga, no ma ei tea. Ma siis ootan natuke. Mis see on siis? Sibula pirukas. Ah. Tere! No, ei tea. Ei tea, no. Ega siin külmemaks sinne. See ongi 2 euri tehtud. Oota, ma olen tunde kätse. Tore kokku nagu. Kepp tõtasid tampsud. See. Ilan on tõtan. Ma saan suhti ka. Hei, jah. Õudsalt teab lohkmine väga meeldis. Vaadake seda. Nii suured lihatükid. Hulle hästi maitsestatud. Ja, metsea lihaga. Ja kerge pürtsikas. Hulle hästi ütles supiga. On umbes, aga mitte. Mina Maksin karsna. Oli ka kuu aega. Kukke lahti. Kolm. Ma ei näe seda menüüd. Võta tama käega siit. Võta ei näe seda peale. Teil on supik juba soe. Kes supik on soe? Kuidas supiga loodan? Kala supiga või? Jah. Üldse ma on juba soojad. Soojad. Panen ära või tahan veel oodata? Merili. Panen ära. Sa selle sauna kohta oskab midagi öelda? Sauna kohta oskavad siin näe kõrval naabrid rääkida. Okei. Nemad majandavad seda saunaga rohkem. Vastla kukkel karamelli kreemiga vist pidi olema või? Karamelliga, ma ei tea. See, kes on võibolla. Võibolla ka, jah. Maru kava. Aura piima. No. Ei ole hea mõte. Mis sa võitsid? Laitika palli suur. See on meil lusik, kui tahate ka. No, proovi. No. Ei meeldi. Mulle ei meeldi. Merile ei tea praegu. Käed päris ole. Lähme küsima sauna kohta. Või kaas.
Aga Tõni saunas saab pool tundi alla. Sauna võib kasutada kas või hommikul. Aga riideid peab vahetama niimoodi, et meil seal ei ole. Ei ole probleem. Siin on plussis ikka. 0,1 vähemalt. Võdra vorsti võib süüa küll. Võdra vada. Sulab võist. Vaad, mis kelle seda tegema hakati. Meed hakkasid pool üks tegema. Samal ajal kui pandi sünn sooja, pandi põder sooja. Meie tangi petunud põder pole siia või soojaks saanud. On sooja või? No, see. Ei, sa tuled sauna või? Onu on saunas, küsi kui Onu ees, kuidas on? Super! Siin Mehikoorma sadamas pakutakse tünni saun, päris saun ja jääauku saab ka minna. Ja 10 euri. Tünn 5, saun 5 siis. Et saunas võid käia palju tahad, aga tünnis on siis nii, et kui ikka palju inimesi tuleb vaata, et poole tunni kaupa siis ikka. Et teised tahavad ka käia. Aga väga mõnu, saate aru. Väljas on siin külm rõske ilmaga. Mul on siin kõradi tünnis ikka üli mõnus. Arsti võtame kuuma leeli ka ja lähme hüppame sinna jääauku. Et nii teemegi, aga praegu on vaja veits mõnule. Kuidas on? Väga mõnus. Pea 100 graadi on sees juba. Et karma välja. Natuke veel kuumutane, siis lähme jääauku ka. Hullu maja, mis toimub? Vaata, kui madal seal on. Pidi madal olema, jah. Lähe üle. Niimoodi ei tule nohu ega kõha. Oi. Mine otse! Sa jahtub maha juba. Pitsub pirs! Üli renk, noh. See on nii külm. Nüüd lähme sooja tünni. Ma ei saa. Keha nõel on mõnusalt täitsa paev. Mõnus. Et ühesõnaga, sõbrad, mis võiks olla parem vabariigi aastapäeval, kui saun, jää, auk ja mõnus kuum tünn. Korralikud söögid. Mega. Järgmine aasta soovitan teil kindlasti siia tulla. Ütle sinu, mis on tõuke kelgus. Tõuke kelgus. Et tõukad ja saad lõuelda. Merili, näita ette, kuidas see käib.
oli minu oma. Võibolla on selles asi üldse. Vaata, veega saab ka siin sõita. No, see kõin kena. Ma filmin nii video. Inimesed vaivad minu seal, nagu ma ei tea. Silvi. Ühesõnaga, head vabariigi aastapäeva teile ja... Ei. Eita, pärsis! Ja nüüd kuuma sauna 100 graadi, tavai! No nii, sõbrad. Mega mõnus oli seal tünnise saunas. Üldse see seltskond ja kõik on üli mõnus. Et järgmine aasta pange siis kindlasti teekonna üheks sihtpunktiks see Mehikorma sada. Siin on ikka mõnus olemine. Aga ma kuulsin siin, kutid käisid rääkimas, et üli kõva see mingi põdrapada. 5 tundi oli seal podisend kuskil, et läheme proovime. Vaatame, kuidas see maitsime. Poisid, läheme söögi jahida. Petra. Võtaksime ühe põdrapaja. Üks põdrapada. Ja 2 kakaod. Ja 2 kakaod. Siit. Ei, tava, Anett annab kaupale raha. Kaupa paneks põdrapada. Kümpa. Kümpa. Eradi kokku. 16 kokku. Palun. Nii, on okei. Ma jätan jaagi siia võib korra. Jah. Läheme uurime seda paja värki. Tema kõndib sustis. Kuule, siin ei tule kedagi ära. Mis see on? Porro. Ma ei ole kindel, kas ma tean, kuidas ta maitsib. Maitsib siit panna. Kõik käib siit ära. Ja sisu. Tänu. Kõik aga meid järve. Muidu joo, joo! Sina või juua. Kutid rääkis, et sellega on ikka vaeva nähtud. Ma ei kuule. Üli kõva. Liha on nii pehme. Mõnusat võrsikalt. Üli kõva. Kuum on või? Paras, soe. No. Ma ei tea, tavaline liha. Jumala mõnes pehme selline. Väike kakao ja mõnus möll. Mini pannkoogid moosiga. Laseme heal maistu. On hea sise. Ma ei ole sellise maitsega pannkooki kunagi oma elu jooksul söönd. Ma ei tea, kuidas see tainas tehtud, aga proovi sinna. See nagu ei ole päris pannkooki maitsega, see on nagu... Ma ei just käe. Toore. Mis maitse on? Toore maitse. Nagu apju pannkooki. No nii, sõbrad, ühesõnaga, hea vabariigi aastapäeva teile ja meie oma oli üli kõva. Näeme juba järgmise videos. Tšau!